Ida nga rin irugi nga iba sa papagayam dati lagip tinapalambas ni pagayam tayo nga Aida iti Ilocos Norte. Sa gudayan nga rin ti surat papagayam. Ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Aida. Dear Manong Nemy, kunada Manong Nemy nga ti ayat katagtaw dito mismo a puso. Ti ayat kadagtaw da mismo iti puso. Ditoy nga agungar dumakel agrang payan. Ket mabalin na nga saknapen di si bubukel a lubong. Agbalin nga napudno. Natarnaw ken nasinaw nga ayat. Ayat nga awan patinggalan. May sakbit nga avid fan ito nga programa lagip tinapalabas Manong Nemy. Ti pakibasaan kadagiti pakasalitan ti biag kinayat itinapalabas ti agdama. Ket kasto nga rut ti pakabuklan Manong Nemy ti lagip tinapalabas ko nga jak tupulos malipatan nga iburay iti dayto nga programa. Kasto mga rut nga rugyak dayto nga pakasalitan. Agawid akon iti dayta nga malem naggapuwak iti balay Dalinda a best friend ko iti Lawag City. Ijaya ka nang aldaw, kanang dengeg iti radyo, iti paborong unay nga programa ni Manong Nelson, Manong Nemy. Iti programa na nga, malagip mo pa'y nga ta. Gusto ak unay, ti buses ni Manong Nelson, Manong Nemy, ta makapa-inlove. Kadyak libaken nga na-inlabag ken ko na. Agay ayatak. Unay kang kuha na itinalimid. Sa lang at ibuses na nudikati si bubukel akin sa sinuna. Namindua meten nga nakita kiti personal ni Manong Nelson Manong Nemy. Bagay unay titimak na iti kinagwapo na. Baro pa'y laeng ngay maddan nubya na ni Ma'am Luta nga empleyada iti City Hall. Nilayang Linda ti makaamo Manong Nemy nga nabayagan nga nainlabak ti may isang announcer agas kaniya Manong Nelson. Nga tilikudan ti kaado dagiti admirer ko ket nilata Nelson ti kiss ti puso. Pati datatang kini adin ko nga Jojo Manong Nemy ket didaan mo ti panagmamauyong ko kini Nelson. Uli la kami tina ngem ammo dang jak pulos na maliwayan ti dumngeg iti programa. Naore awan ti kuryente. Adamet lata nakasagana nga di baterya nga radyok Manong. Awan pa'y idi Manong Nemy iti cellphone. Jak pulos ni namnama Manong Nemy nga iti dayta nga malem nga panagururay ko ti tricycle a pagluganak nga mapan na iti terminal ti jeep nga para iti ilimi. Kadadag sarde nga puraw nga kotse iti batog ko. Alis to iti pasamak Manong Nemy. Idi manukatan ti ridaw ti kotse iti batog ko si mirip ti driver. Kanabiglag nga dagos. Ha? My God! Agtagtagayin na makanilaeng tinakalugan iti kotse ni Sir Nelson? Uy, ni Sir Nelson tinaipat patig ko tinalibad nga announcer iti radyo. Sir Manong Nelson? Ay, amamurag gayam. Tapos yun ako matisang nga makamamukang ka kat sikat ka unang announcer iti radyo. Aglogang nga rudan, Miss Beautiful, tayo tulod ka. Arig na Manong Nemy adi na pa'y nalpas ti kayat na nga ibaga. Limugan akon. Ngayon ti makadakas Manong Nemy. Ada si marunong nga limugan iti ayan ko kat nasaktanak. Iti panangidurun na kaniyak. Kat napaara ko pa kini Nelson. Nabigla kami ngagpadpada kini Nelson. Nakabunete alalaki iti nang ipasarang ti paltug kini Nelson. Sa bali iti duwapay nga nakabunete alalaki alimugan iti kud. Diyos ko, anya daytoyin? May sama tabangungot. Ha? Nagtaghinap o bangungot daytoy? Ay, patarayemon. Daresem. Talusan.
papatayin na kayo. Ha? Sige, patrayin mo! Imandar Manong Nemy, ti maysa nga lalaki nga nakabunete nga adda ti likod ket indepel na ti paltog na ititiltel niya Nelson Manong Nemy. Agtagtagargarak ngam nakapasarang met ti paltog kanyak, tinanghabay kanyak nga nakatugaw iti passenger seat. Awan tinaramidan yon na dagtungpal. Awan tinaramidan ni Nelson Manong Nemy no dinagtungpal nakapaspaspas ti panagpataray na ta iso ti bilin di talo ano Jack Mariro ket holdapper. Adamang kamkamat kadakwada ket inaramad da tilugan ni Nelson tapno makalibas da. Ket Jack may ladawan manong tiriknak ididayta kanito. Mabutay nga unay. Salsaludsud na kinibagik nung tagtagiin ng pagkadilaeng. No manin talyawek tinakatugaw, kinatugaw ko iti sango. Adadan nga mariknak ti kinabuteng ko, adadan nga mariknak ti panagbuteng ko. Idi agngirsi ket kunana. Mapukaw ti kinabindas mo, Miss Beautiful. No, buteng ka kasta pagdalnay blank tiriknam. Yawan, di ba kananuan nyo? Basta tungpal kayo, ha? Basta tungpal ti guwapo kaduam. Pare! Pare! Driver! Ipadayam lata, ha? Saan mong latang isardeng? No awan ti dalan nga pagnaam tilogan mo, ha? Saan mong tula isardeng ko na kuma? Samon tuloy sardengan tilogan mo na awan ton ti dalan nga pangipagnaam tilogan mo nalawag. Nagkalma ba si tiriknak Manong Nemy? Rabiin nga padaya payla nga padaya ti kotse ni Nelson. No Jack Mariro Manong Nemy kadadda kami ni ti kadayaan nga paset ti ili nga sulsuna. Adda kami ti sa kaanan ti bantay. Aging ka ngayon sardengan ni Nelson ti kotse. Awan nga tamot ti makunayo. Mga pare ko. Adayon tayo. Sarabiin. Mabaling ka din nga. Da kayon nga. Mabalin da kayo ka din nga ibati dito. Katagawin kami meten. Ha? Nakadisa agan dagiti dua iti likod Manong Nemy. Iti tabigla agam matanak ti kababay ko. Sanak ginuyod ket pilit nga dimsag. Oh my God! Anay ko. Ani taramid kanyak. Apay nga pati siya ket indi sagnak. Ibatanak. Kagadwa! Napintas kan na bang Loreto yung babae. Sumurot ka na kami. Ha? Isurot na ba naglibas yun? Saan? Saan ba nga asiyo? Pare. Opay, agreklamo ka? Maganda rin mong tikot sa mibuwal tayo mong tagsublikan sa jay. Agpalawad kan, bayaan na kam latad to yan. Nga talo, agraman natin pintas ka na kabang bolong at chicks. Siya akong tagpagpakaasi ka na kayo. Saan niyo kung mga alahin tinubiyak? Na, nubiam! Kuwen! Nubiyak iso na. Natulog pa yun ti kasarmi. Please. Pudno tigunan ni Nelson. Natulagan ti kasarmi. Amok kan na, pacheck nga. Adamat pasit ti puso yo. Ti kinaimbag kan mga asi. Anyan makuna yung mga pare ko. Kakadwa, ha? Sa bagay, hold up for talaeng. Saan tayo nga rapist? Sige, palubusan na kayo. Nga awan ti dagas ang mapasamak yun. Iti may sa kondisyon. Kondisyon? Anya tayo tang kondisyon? Anya ka doon nga kondisyon mga pare ko.
Ano dahil ang kondisyon? Inulit ko nga dinamag. Manong Nemy, ditalyawag tayan ni Sir Nelson at dapay laeng itiya. Saan mo ti manipela? Anya nga tataramidan na, di na katatulungan. Anya nga kondisyon na. Anya ti kondisyon nyo? Agyang kamlayang itilingid. Ngayon buyaan mi no kasano ti kapaot iti romansayo. Kakadwa. Agbuya tayo ti live nga X-rated film. Manong Nemy, nakalawlawag timbag at imay sa karigi talo nga gons. Agrumansakam kano kini Sir Nelson, ni Manong Nelson. Kitbuyain da. Manugat nga ta ni Manong Nelson. Uwan Manong Nemy, gapoy iti day tangayong baga ti may sagadagiti hold upper sila naragsakan nak. Ay, kahit mga sawan, buyain niyo, saan, Diyos ko, saan ko mga tagtag-iirap na ito eh. Kain mayat ko ma, ni Manong Roland, gaputa, mayatak unay. Ano ko na miss, agpili ka. Igalot mi tinubyom, ket buyain na, ti panangramis mekan ka. Nga pagsusublatan na ka, una da kayo tagrumansa, ket da kami tagbuya ka na kayo. Nelson, agdesisyon ka. Kinunak kini Nelson Manong. Sige, mayat kami. Ngayon di lang mabalin. Di yun paspasarangan, ipaspasarang pa'y kada kami, di kiti paltugyo. Baka makakalbityo. Rugyan yung nga roden, tasadya itayan mi. Iti ko nagtikot sa aming dito kami nga glove making, itinubyak. Ala, nagtikot siya. Baka magplus na kayo kadi. Gwapo. Iti o nagtikot siya kayo nga glove making. When? Kasano nga ron nga mabuya na kayo? Ipasanggrin mo lang tarisuna itikot sa standing position. Di ka men kakadwa. Wen. Uwain Manong Nemy na pangarod naglangid ngagpaiso na giti talo nga hold-uppers. Saanan nga nakaandar ti kotse ni Nelson ngam nakasindi na giti silaw iti sango. Nalawag iti aglawlaw taawan ti manglingid kadagiti narnuuyan nga bituwen iti tangatang. Imasidag kanyak niya Nelson Manong. With gusto kanyak Manong. Kaya't ko na ito nga eksena. Kaya't ko na ito nga mamasama. Miss, pasensyakan. Hindi pasubot ta. Mabalinta mataglibas. Maging kasang-kasang ta. Alis tuwan tataglugan iti kotse pagantari kang takos. Paatrasek. Saan ta nga makigasan-gasan? Diyak pa'y kaya timatay. Maramis sa to papatayan. Awan ti magdanagan mayatak iti kondisyon na. Nelson, kay kaed kong sika ngamiti suda. Hey! Ragyan yun! Kaya rabiin. Dalaragan sa ulan. Ragyan yun! Pakawanan na tako mga rod nga po Diyos. Pakawanan na kumati ang balinton ng asawa. Natulagan ti kasarmi kinilota. Nga mawat ti maramid ko. So nga, arakumin ka. Nagbanglo ka, nagpeso. Diyos ko. Agyamanat. Tamapasama kan tinabayag ko ngay nararapap. Maarakop kan maagkan ng itan ti lalaki nga patpatay ko tinaliman. Di ba isang sikat nga announcer. Ang pwede patas mo?
Awan pa, Nelson. Sika, kat sika, sikan tulay. Oh, ikarigatak na di ka o na masaktan na. Yung nagbanglo ka nga talaga, kinabitnas ka. Agkakdigit lips mo. Oh, Nelson. Oo, nakaimimas na ganyan bibig mo. Sa balik ka. Nelson. Oh my God. Thank you. When Manong Nemy, Jack ab mo, Jack kumapay laing mamating ang pudno unay ti mapaspasamak. Malagip ko nga ito day tagundaway kat ka-fertil ko. Kadameg ko ita. Kat siyempre, give in na give in, Manong Nemy. Oh, Nelson. Nelson. Uwen Manong Nemy kasladyak palaeng mamati. Tinakail alis to, Manong Nemy ti panakaaron ti riknak amadlaw ko. Ngagburburnukan ti riknak, iti dayta. Nga ba nang roman sa kanyak ni Nelson? Ti lalaking ipatpateg ko unay tinalimed, ti paboritog nga announcer. Nang runay di maikat ni Nelson ti blouse ko, ken ti brak. Kat kasta unayan ti pananggek na kadagiti mansanas iti baro ko. Nelson, oh my, Nelson. Saan kung to malipatan dito nga rabi? Idi sigurok ti adu nga bituin. Nelson, adada na siyak di dimpulos makalipat iti dito nga rabi. Nelson, Jack amo nga iladawan ti marikriknak nga imnas ken ragsa. Gadno tagtagainap ko ti mapaspasamak Manong Nemy Jack kayaten ti agriing pai. Naglaing ni Nelson. Talagang eksperto isuna. Ingato na latan ti paldak sana inikat ti underwear ko Manong Nemy ket insaganak ti sumrunong aramidan na ket nagsaki. Saan nga marigatan ni Suna gabota talaga nga agburburnuken ti waig ti ruwangan ti bukod ko akweba. Nakariknak man nga agpaiso ti sakit nga mapagapaman laeng ta si maruno ti Jack mailadawan nga ragsak. Oh, Nelson, I love you. I love you. Sabali ka nga talaga. Nakaimimas ka. Damok unay Manong Nemy ket pudno gayam ti kunada nga nakamay-mayat. Ano ti lalaking ipatpateg mo ket isu iti mang tagikwaken ka. Nupay amok nga awan ti ayat anay gamer kadagiti arakop ken agek ni Nelson kaniya. Ngem na isang sangayan ti pasamak. Na isang sangayan ti napasamak. Ngem Jack maawatan. Noan niya ti kahit asawan ti pa nagsangit ko. Diyos ko. I'm very, very sorry. Awan ti maaramidan tan no di agtungpal. Na impupuswan. Nga imanugot ka sang kadi. Awan ti pakadanagam Nelson. Sa angit ni ragsak na ito eh. Di mo laam mo. Awanan di kiti hold upper. Isuot mo di kiti naikat ken ka. Tagastakmet tabumanotan ito eh. Nelson. Ay! Ha? Nadadabay lang. Paminsan nyo pa eh! Kamaminsan ka no pa Nelson. Awan di maramid ta. Lubiyag tungpal kadakwada. Kaya iti na minsan pa'y Manong Nemy nga nayanudak iti ragsak. Nagaragraksak kami kini Nelson. Awanan di kiti hold-uppers iso nga limugan kami nga dagos. Uwan Manong. Kat nakaululimek kami bayat nga ipalpalaodan ni Nelson ti Kutsena. Nga madamdama pa'y nagtimek ket kunana. Pagitulutakin ka.
No, sa dinot nga laam kanyak sa jayak nga dumsahag. Mga alak tulatan ni tricycle ang pagluganak. Di mo kaya mamuhak ti balayo? Okay lang no so, dali tatakayat mo. No di ka itulod iti balayo mismo. Kasta nga rod, tinapasamak Manong Nemy. May dagas na kumamit a mismo iti balay mi ditoy ilimi Manong. Ngayon kahit ko tagsubli ti ayan ni Linda. Tanong kastoy nga rabihin kat awan pay, awanak pay sa diabalay amulatan datatang nga umyan ako ni ti ayan dalinda. Dandanin tayong nga tirabi nga madupay lang tilugan ken tao iti sango iti kapitulyo Manong. Dito ya kan dimsag kadidi ta makadisag. Thank you, Miss Beautiful. Anya ko matirumbi nga pagyamanam. Ket akin si kakadi tirumbing agyaman. Agyaman ta ado ha tao madlat dakas ka napasamak ka data malaksid iti pilit ngay naramid ta. Napilpilit ka kadilaeng Nelson. Ngem siyak ket nagugusto ang unay. Kinunak ngem saan nan nga nangeg. Ingat kinunana. Di na malapulos dinamag tinagan ko. Ket siyak. Jak man la naibaga ken kuhana no asin noa. Manong Nemy dua alawas tinapalabas idi tanam na maek kumanga madat nganak. Nga iso tinam na maek nga panagreglat. Nga mawan ti dimteng makalawas pa tinapalabas. Awan latta. Aging nga ang makabulan nga makaskas din saan ko nga mauray ti panagreglat. Edi Manong Nemy tamalagip ko nga talaga nga natulagan ti kalaysa da Nelson kiniluta. Idi maangay dayta akasar. Ingkarigatak ti matendar ket may saak kadagiti adu nga fans ni Nelson nga matendar iting grande nga kasar. Masaksak tanak bayat nga mabuybuyak Manong Nemy. Masaksak tanak bayat nga mabuybuyak ti kinaragsak da Manong. When masaksak tanak bayat ang mabuybuyak dahil. Kaditi resepsyon Manong Nemy timmi punak iti ayan dagiti patak nga fans ni Nelson. Kaditi umasadag kada kami kadagiti umasadag kada kami dagiti kasawa tapno maabras mo met ida. Idarantak inurutan ti patpat ko ti dakulap na bareng no matmatan nak kat bigbigan nak. Imposible nga dinak malagip. Nairot sa launa ti pet-pet mo ti dakulap ko, Miss Beautiful. Kasta ti awag mo kanyak, idi, Nelson. Amin nga fans ko, ababae ket Miss Beautiful ti awag ko kadakwada. Awan ti malagip mo? Wow! Kasla tayo programak data, malagip mo pa nga ta. Iti sirok ti adu nga bituan. Kunak kuma ngay pasaruno Manong Nemy ngay bigla ginuyod ni luta isuna. Iso nga saan ko nga naituloy pa eh. Nasakit tinakam ko Manong Nemy takasla dinak malagip. Uweno agin ko na nga talaeng. Gaboy ti dayta nga napasamak. Gaboy ti dayta nga napasamak Manong Nemy pimanawakon. Ngajak pa yun nakapangan. Kad nagawid ak adagos di balahin. Iri makasangpet akon, dito ako nga nagsangit Manong. Hapi ngamin nga papilit ko nga malagip na. Baka tagtagay inip lahing ti nang ibilangan na day din ang pasamak ka na kani. Dito ako nga nagsangit, ngan mo maminsan Manong Nemy ket awan ti rumbeng nga pabasulik, no di siyak mitlaing. Saan ka di nga siyak tagimbaso. Taore man numalasin nak, anya ko matinamnamaik nga ibaga kanaramidan na. Manong Nemy talon abulan tinapalabas kat talaga nga saan akon nga madatngan. Adan digiti gundaway maulawak agdulduluak nadlaw nakgayam ni tatang kat sinalangad na kadakos. Aida. Tang? Agbudno ka kanyak. Masigog ka? Karampingat. Pakawanin tak kumatata. Karampingat ka. Anay ko. Anay.
Asino ti ama? Tiskog mo, ha? Asino? Asino kunak? Asino? Emure nga ta, Manong Nemy noan niya tararamiden ni tatang kaniyat. Awa na pulos timbagat. Basta kunak nga jak amo tatang, jak amo. Iso nga nagbalin nga misteryo kadakwada kini Jojo nga ading ko na asino talaga ti ama ti anak ko. Kad manipo didi, tamasikuga kon Manong Nemy, mamano akon nga rumwar. Siya akon tibang agbambantay iti mini grocery mi. Siya akong dagbambanda iti mini grocery mi sa akla rumwar no mapanak agpa-check up. Kadadadan Manong Nemy nga adadan maipas kon dagdengeg iti programa ni Nelson. Ket no makasangit, ket no makasasangit, nakasasangit ti baset ti surat nga ibasbasa na. Agsangsangit ak tumet nang runa no malagip ko ti kasasahad ko. Kahit no adda nagiti paset na nga makapaarem. Malagip kumit Manong, ama imagine. Di napasamak mi. Di pa nag-love making mi. Malagip mo pa nga ta. Kung kunaktungit ka ni tinakam ko nga mga arakop iti bagi. Uso idin ti cellphone Manong Nemy kata kabulanak meten. Nagpagata nga kadagos kini Jojo ket alistuak nga nakasursurong ag-text. Ti muna idi nga nangisendak iti text ko ket ni Nelson. Tay warwaragawag na idin Manong Nemy mabalim mi tag-text iti CP nga ususaren na. Nagisendak iti text ket kunak. Nelson, malakip mo pa nga ta. Iti sirok ti adu nga bituen. Siyam abulan ton tinapalabas. Awan tinaoray ko nga text back na Manong. Inton ka nga taga-textan na. Ti programa na malagip mo pa nga ta. Ngam dinansamat malagip Manong Nemy day di nga rabi ti sirok ti adu nga bituen. Kanon to nga ta. Nga agkita kam tumanen kini Nelson nga ama ti anak ko. Inton ka Uwain Manong Nemy maysa ni Linda anang bantay kaniya kiti ospital di pasangay kon ti anak ko. Pati iso nakidinaam mo ani Nelson ti ama ti anak ko. Nagpalutpot kanumeten ni tatang ko ken kuha nang awam ti may bagana. Babae timpas ngay kumanong cute nagpinta sa kaskanya. Yan niya ti may rehistro anagan ti apo ko ka. Aida anak. Kasladyak pala patsin nga na po ko ka. Nakapimpintas. Bituin tatang. Anya? Bituin? Ito ka dinagan nga bituin? Ningarod bituin. Ti anak ko. Ti apo ko yun. May sa iso na nga bituin. Nanayunan tinagsak mi kada tatang kini Jojo. Ta nanayunan ti bilang mi. Ada ni bituin nga raraya omi nang runa kini tatang no kasta ngagapu iti taltanon ket no makalabaren nilatan bituin ti amuna nga sikasuan ti kana upo ko na ti mangmangted kang kuha na ti regtakin pigsa nga agnanayon gabot talaga nga makaiayong ubing manmanong agsangit no agsangit apagbiit adado ti kundawan nga umisem agayak ekisunan. Iti may sa nga malang nagdengdengeg iti programa ni Manong Nelson saan nga iso sa bali tagprograma. Nagteksak kini Linda baka no amuna no apay nga no apay nga absent isuna. Ket naamuak nga absent Manong Nemy ni Nelson tani ospital kanu ti asawa na. Nadakano nakana nga sakit na. Naging Manong Nemy nga bimtaken ti damag nga natahin ti asawa ni Nelson. Jack ammo Manong Nemy noan niya turumbeng nga mariknak ididay tagundaway. Rumbeng gadi nga maragsakanak tamay isang nga balo ni Nelson. Unang agladladingit isa. Rumbeng gadi ay nga saan oray man pa no may isang nga balo no dinakbat amam mo. No iyam amok tuman ti bagi ken kuana. Nangron no mamon na nga nagbunga di nga napasamak mi ti maysa nga rabi ti sirok dagiti adu nga bituin.
may patagnak tungatak. Agladingit ak gabutamok, ngagladladingit ni Nelson Manong Nemy. Ti lalaki nga nabayagin nga ipatpateg ko itinaliman. Agladladingit ita ti lalaki nga ama ti anak ko nga nibituan. Makabulan nga saan nga nagprograma ni Nelson, kaya di tagprograman madlaw nga dalataliday ititimek na. Nagteksak ket kinunak. Makipagladingit ak, Manong Nelson. Ala, kastala tibiyag. Adda mo na, adda mat maud-udi. Malagip mo pa nga ta? Edi sirok ti ado nga bituan. Dayta, Manong Nemy, ti message ko keng kuwana. Juan, tay palpalagip kulat ta keng kuwana. Dede napasamak mi Manong. Nga mawan ti text back na. Ken di na dinakdakamat iti programa na. Ket inulit ko minaminsan iti sumarunong nga malem aba nagprograma na. Ngem kaputa talaga kas laawan ti mabasbasa na. Isardeng ko tag-text ko na. At dabay nagidigundaw ay Manong Nemy nga sa anak ko nga dumdumngeg ken kuana. Masuro na kon. Nakabababan ti panagkita kini bagik. Sus! Pagano ka no din kayat. Makabulan san nga Jack nagngeg Manong Nemy di programa na idi adda text ni Linda. Binasa. Asino nga tasika? Dahil nga ulit-ulitan ni Nelson nga ipanpanawagan. Ama mo? Kino na text ni Linda? Awan ti amok nga isungbat tanabayag matan nga Jack nagdengeg Manong Nemy. Iso nga in text back kulatan. Ore siya, friend. Jack ama mo na sinday ta. Ganito tamit lagun daway Manong Nemy dinuktak ti radyo kada pag-iso nga ibagbaga ni Nelson ti panawagan na nga imbaga ni Linda. No, sino ka man, please. Balibam text. Jack ngamin na-save di number mo eh. Malagip kulatan. Uno malagip ko itan iti sirok ti ado nga bituan panakay palais iti as-asog kinareng-eng. Malagip kon. At no sino ka man, Diyos ko, siya tinagdakamatin na. Kung nakamalano di mo malagip nga danggan, ti paborito mga announcer ha. Aida. Tatang. Makabulan kat-kajak nangagdata nga programa ta. Jak matan mangmangigkang ka, di mo matan loklok tan radyo. Hindi kayo matgayong tang. Siya tinagdakamatin ni Nelson iti programa na. Mabiglayang text sunat atang text. Anya nga nakdakamatan na nga bagbagam ha. Basta tatang. Kining kayo niti talon. Maladaw kayon. Maamon yung tulatan no. Anya tikait ko sa wentang. Ha? Maamon yung tumatlay. Palawag kang arodan ha. Ani bituen. Baka di mo pupuotan ng mga reeng. Malmalpasan ti programa ni Nelson idi tateksa ko ni Suna. Hello. Si kadaydi? Dadilimugan iti kotsek? Idi ta adalimugan nga hold-uppers? Idi ka po ta saan kong text bakan Manong? Tamasulitak. Agringin ti cellphone ko. Tawagan na ko ni Nelson. Hello? Uwan Nelson, siya. Kumusta kan? Jack lamin nasaludsod tinagan mo iding? Aida Sumera. Ada kang dito'y center ti Dingras. Iti mismo nga Sumera mini grocery. Kahit ka makita manin. Umayag di tayo tamit lahat. Ha? O sige, orayan ka. Manong Nemy, imay nga mismo, o imay nga talaga. Imay nga nagpaiso ni Nelson, imbag tawan ni Jojo, tawan ti klase na. Pinagbantay ko iti grocery, kat pinastrek ko ni Nelson iti uneg. Abag isumit nga agsangit, nga makariing ni Bituen. Napangkuin na daw iti krib na Manong Nemy sa kwinsala. Pasensyakan, Nelson, anak mo? Uwen, asino ti amana?
Si kasera, alisto ka makalipat. Isumit lagayam nga kasi ti paulo ti programa. Ta, agipalpalagip ka karagiti di na malagipan ti napalabas. Dahito iti bunga, dahi di rabi, iti sirok ti adu nga bituin. Panakay palais ti asog ka na reng-eng. Oh my God! Siyak ti amana? Nung kastakat nagbunga dahi di nga napasamak ta. Mapisit ni Bituin. Bituin tinagan na. Oh, I love you Bituin. And I love you Aida. Kada mamlatan Manong Nemy no anyat si marunong nga napasama. Oen Manong Nemy insublik ni Bituin itikrib na. Kat mayate ay ayam na Manong Nemy. Mabalinen. Gabatadan na surok ka. Ay nga bulan. Gabatasahan nga makadisturbo pa Manong Nemy ni Bituin. Ket ison ti Bituin iti al-al daw Manong Nemy. Bituin iti malem. Nga mangkit-kitan kada kami. Nunyat ar-aramidan mi kini Nelson. Narignak tinairot nga arakop na kandag iti nabara nga bibig na. Nga adan na igamir nga ayat iti tunggal may sa kada kami Manong. Nelson, malagip mo, malagip ko. Ti asog ka na rin mo. Nangrunan o dahakon. Adan na bibig ko iti barokong mo. Kiti anak ta ni Bituin tagbaling nga saksi. Nakaimimbag ni Apo Diyos. Naskin gaya mga mamalo tap na sika. Sika talaga. Ti katakta ko na inay ko itong palbiyo. Oh, Manong Nemy na asot manen dagiti asog ka na ring-eng ngem saanen nga ti sirok ti Bituin. Gabutadda kamin Manong Nemy ti uneg ti silid ko. Iti balay mi. Pinanawam may paikit din ni Bituin iti salas ti ayan ti krib na. Kaya gusto nyo na Manong Nemy iti panang karamgam na karigiti. Nelson. Ibatsam ni Bituin. Dua kami ngagtaraon iti barokong mo. Nel. Saanen kay standing position. Kasliti napasama gidi pasanggirnak iti kutsen. Tadatan iti rabaw ti kama. Maipay ko amin. Maipay ko nagitirot ti arakop agek kanapos ko nga naibodin ni ayan. I love you Aida. Nelson. Ada pa lang ni Nelson dito'y balay di sumangpet ni tatang Manong Nemy kaya budno kuntian. Ay sir. Kasta tayo nasikat nga announcer iti radyo. Sikag balil nga manugang ko. Nga sikat yung amati apo ko kaya Bituin. Kung datang, kitam kadlaag na kiti pasama. Kasano nga napasama? Ang gadi pa yung istorya kada kayo ni Aida? Awamat pa yung istorya na. Sakto nga rodan di mga istorya kada kayo tatang. At kalpasan ti makatawan si Pudpimusay di asawa na nagkalay sa kami maten nga doa. Manong Nemy. Nga si Maruno ti bunyag ni Bituin. Ket kinay-kayat kong iti sidong ni tatang ti pagganami. Iti ili mi Manong. Ket ditoy nga grubuat ti asawak nga mapan ag-duty. Siyempre, iti kasar ko agit in grande. Ilinda nga best friend ko iti maid of honor ko. Intuloy mat ni Jojo Manong Nemy ti nagbasag ing ka nagradual. When babayan ti tulong mi kanitatang kastamat ni ti asawa. Idi agdama Manong Nemy duwan ti anak mi kani Nelson. Junior ti naudi. Nagtultuloy ti kada ti asawa kiti radyo ket siya. Ti mini grocery di makelen nga siya ti manmaniher. Akaduami ni tatang tanapigsapay lang agtalo ni Sungna. Idento ta ni Jojo Manong Nemy nagasawa maten gadda maten bukod na apamilya. Nagtultuloy Manong Nemy ti paborito kadenggen. No pay nagakar-akar isuli. Samet lang nagsubli. Kunana. Agas ti pa nagtultuloy ti panagayat ko
kaniya Nelson ngawan ti patingkana akasmat ti kawan patingkana ti panangipateg na kata kami ngagi. Dito nga rod Manong Nemy ti pakabuklan ti lagip ti napalabas ko jak tupulos malipatan. Sabi ko mat adamat na ibatik nga adal pagsarmingan ti biyag karigi di patik nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program Manong. Agyamankami iti ado iti ingka panangiya basa ket sabi ko ma tagtultuloy dito nga programa. Diyos unay tagina. Toy agyaman nga pagayam mo Aida iti Ilocos Norte.